Karbi Anglong Tv9 News kena arat doana phasame kardom people 0.1 kardom. Pini prime jama berta thamtang nilimen mirdam thanchupi. Tangte berta thepi berta angton pen arjupan sene. Sonsi lakha ingkoi Throck Duarbagori constituency kepar habe Rongphar Arong tover kesalam pon. Lapen labangso tover kesalam pon lake Christno das alangli aphan tover selam pipon. Alangli Christno das bejenest amonit chot lapen ladak arat tumamta biri bithum kichu ekachusom chek lapen kowe bithi ar phek lapen theso hai huan ta alangli Christno das aphansi nang pipo posi lamchak chi pidun rinti lapen hapu Christno das ta kaninje ne phanjong sila hai hui chek hai hui nang pipolote tower kahino anta ne chibonai po pusi hapu Christno das ta lamchak chi pipon lo lapen hadang ni litum phirang ke atum ka homrida mahut hadang Arong Asar nangke thandun non-rat kachari bom BJP Sorkar atum thangta nilitum aphan ke nang pipe nilitum ke election huta BJP aphan NAC voter ke pidun nilitum aphan ke tower melang lapen kachipato hemso matelitrin hem anta nang pipe lapen ke nilitum labangso rong ke doke non het puta kalilo pining surihini rankor ke chom an ke ningkan tharo hini anta dolo Laana ningkan dode tanili cuma pan non-rat cari bom education E.M Richard Tokbi lapen CEM Dr.Tuliram Ronghang atum nili cuma pan ke nang langli nilitum Karbi aso kalidetna nilitum NAC BJP Sorkar aphan ningka chedun nilitum aphan thangna ta Sorkar pen nang tele ahormu anta nilitum aphan ke nang pipe Lasinon ke lapu Christno daza phansi biri bithung kachu kachusom hai hui pensi non toward selampon lapen pusar Solomon ingling silabangso kampin khaponsi hadagara tunta chidon dun rentilo lapenon ke bangji MP election ke kumatsi rada phan kachisom pipon ma hala phansi bhutar pidun popusi lamthei jaipon ilitum ke dukdet arada sopina ka posi ajada son le nang le ta nilitum arong isia phan ke nang pipe lapen tower sitame nilitum kachu achek hai hui pen silabangso tower selampon lapen labangso tower ka selampon ke 5 km ando lapen ke nilitum habe Rongphar Arong ke score hemta congress ke hai husi labangso score nang ke piputa lamthei jaipon Duarbagori pen Solomon ingling Karbi Anglong Tv9 News la non nang klem pikela Christno das pulo lang li pan mangani tum mange business pen se lang li kiba alang li check kowe pen chenglo bithi la bari hormu nang lang pen si bang lo Arong Asar pen la pen alang li leng sang hu pen bang si rong phan jing bai no son ma bari pen pini chichaki do pi doi ma ve ma la chung jong se pi pute alang li bang ke towar bang ke an pen nang bunai piko lapen ningkan rang stami lai tip nang chun dang lu pulang ten nili ningkan ni sek pen itip bangke cibonai bom ji kuna sik he noma kuna sik ni ma pulang ni tumda rat pen chingwai pen cibon sa lo churupa lo alang ni nang klem lo lapen nili puji bangke Sorkar phan bangke ahop pe lo alang ni tumu pen ipot ding lo to an pen ni politis olong ke dudu na tumta dolo alang ni tumalong pen ta kici chak ke dolo sitami nang lele nang le jibon pu chong hong ga ji ding pik pik lu matuta apoli mata pula ben pong ke ningkan pop ningkan ket pon ni pa election apolo ta kunang ciklang liku ni tungge la supen si judian map si matata Sorkar bangke setami aku apolo ta election apolo ta kunang ciklang thu nanti nale tu mahal pini nale tu apa cicak do mana la bang Sorkar la election apa na telang camping election aprang ante la so tuwar ke ante no ke dam loki keng ke dam si ki kon tu nang kwan la so tuwa klemi hai de la te klem lu hai de la te chilu klip ke hai la te la so tuwa ke nang tun khut nang ni klem ti wan tan ji bhari chance gari si wan pu ji tami non apor ke chen na thang ni thang no ni tum rat pen chi klem rong chitikia bari bat hu pen sini tum non bang ke padoi nang lo adam anam pipo lapan pipen stan adam ni kompen lo tame ni to manga jap no to war bang long nang ji athema kilometer di ada inglong arleng arlo kisu kun ita ni tum kupilo men ci pom dia ni ya bos tu serius puta ni un i ko ci chak rap rap rong bo un elo bote char chong pon pa thoi a
Anglong I pon po dalam rata ha di pusua la pumasi non bang ni tum hai ci padoi non sinon ni tum mangkela nang ke klem di pamena bari bat hung mangke to nak sanu ni tum ra rong long ke duan ke nang ko pi mangke pon pumasi ni tum mangke non bang alang li Christno das alang li engleng sang ho hang si van lo non klem bom lo puk bom lo tang pu non ni mane ni thom pli lo te tang pu tang ke choro lo lakha engkora Throck Duarbagori kepar di pluso Ronghang tui AG amondilia long mati jonga cikluni phai ke thom surihini rengkora ke thom ke sangarni an ke mi ke cho amai ke dengpon la so long arna malam athe PKN lake aningkan bang nang tumati kong adan hempua long wanang po livieng ning pihini yang dei sokrehini arnam ili tumaphan inghon lapen arnam si kadogo ve atum akenang ji anta arnam si ikipia bang pu Cimatha referensi adon tin pining surihini rengkor ke chomaningkan asokemi lapen asangkemi emethang chuche en ea prangsi arnam Jisu Kristo phan atheke arnam ai hemalong an van replo lapen labangso asokemi lapen asangkemi arnam alam ke thana bang pensi arnam herjumi hangponu lapen arnam aphan karcho amai patang det pen ladak girza hema honga chataya long amatsi monduli kija tum an lapen members tum an pen kicho kijon aninga rong chipilo lapela bang so amai kideng pon alam the arnam alam ke thana bang ke thana lam lapen pastor ke phang chu pen ke thana lam lapen ongdung kachitong pon abang phu bang phi kipaklang pon alam thele arjupon iksine news tech report Karbi Anglong Tv9 news Livi yang neng pihini krehini long tai litum tek dam long lo the ritpen ke long ati kongan ke gere marlo wanangji lapen gere marlong si kado ko biarna manong ke inangji labangso sok lapen asang pen la sonsi da kado ko be sok lapen sang ta gere hemwan la bapotsi la mondli akachingri pen arna marona teng pen la hemlo da gere hemlong ke chokejun ke pathik idun ke yani ba hem mina hem pen tu thang do mina ma hem ti ke chunang ji mi thang a khi mi thang a khi pot ke da ba ron ke kalang lo ba phis da me tu la suma tum ke heme jang re tum ke mina hem ke tukrem de ke asi ki long de ke ro da si tum mang ke la te ang ton la ba pen bai bera la ma te ke si tum phan ke elong kar chu adim kadak de du an ta thingrum non ba non ko si tum ke pini bang ke tum la kan pho an ko dam nangali ho ding pho lo ta me tum son di krem bang bom lo ke halak ku e bang ta pini tum ninga rong pen chitong rong pen lo aning thang ta ki du ko do me jang re tum ta aning isam jin pen ta ke chi rung cheret form khrot pen si tum la bang so pachun kon bon lo si la halak ku e tum ta un der lo so la si tum ke ton si ke bang lang ani por ba Nanti pini abirta ke lang sikang ton pondok domi than me kardong.